Chabwino ndetipitirize ndi phunziro lathu limene likhala phunziro namba 3 komatu tikufuna kuti nyimbo yonse iyi tione kuti tingasite masulire bwanji kuti zipite ku dododo. So tinena kuti choyambirira muone kuti key 1 apa tili ma hash tingali kana tima beat ngati mwachitsanzo tilipo 4 ndiye kuti mupita kupita pa key 1 chifukwa ndi ma hash muyambira kuti kana khala tima beat mutayambira uko. Okay, so if we ma hash 1 2 3 4 yabwera pa E ndiye kuti do 1 is E. Okay, do 1 is E ndiye chimene tipange mundole kuti ndigawe ikhale chonchi. Yeah, ikhale chonchi. So penapa choyenga choti ndizilemba zimene zizichitika uko. Now chimene tipange apa ichi ndi chisinthe chikhale ndi white, choyenga choti tizoona na bwino pamene chikhale ya white. Then ndichikulitse pang'ono choyenga choti muzionaso nanu bwinobwino. Ndichikoke choncho. Yeah, tipange choncho. So nyimbo ija ina kuti do is E ndiye kuti mukhoza kulemberatu kuti do is E. Ndiye kuti mulemba do is E. So flat tinakati mabibwe sita ikaka B kuika ka B kenaka apa chonchi. Oh yeah, ngati kameneko komano chifukwa choyena kuti siti ma B nditi ma hash ndiye kuti ngokhala do is E ndikhaulana. Then tione kuti manotsi athu ayenda motani. Tikaona zibonga zathuzi. Okay, chibonga chathu choyambirira chili apa chifukwa target yathu yoyambirira chikhala poti tidziwe kuti kodi do athu ali pati. Ndiye tikaona apa do tena kuti do is E ndiye kuti zibonga zimene zizigwa mu line E ndi ma do kapena E mu line E pakati pa line 4 ndi 5 apa ndiye kuti akhala ma do. Ndiye kuti apa onse ndi ma do, apa ndi ma re, apa ma mi, apa ma fa, apa ma so, apa ma la, apa ma ti, apa ma do. Ndikufa kuti tamvetsana. Ndiye chibonga ichi chonse cha umu chizikhala do. Kaya zipezeka kuti uku tikubwera zibonga zina zuku zazakumana apa ndiye chibonga china chili ma do. Mwina tachoka pa chibonga chimene chili apa do, chibonga china chili apa ndiye tiona kuti after do re mi fa ndiye kuti chapa tichiyemba kuti ndi fa. Ndikhota mvetsetsana. China chimene timvetsetsane apa mphamvu chifukwa nena kuti zimasiyana. Kuti tizoona kuti apa tilike full beat apa tikupuma apa chanchani tisaiwale zija ndimanena kuti uyu ndi wankulu kuposa uyu, uyu ndi wankulu kuposa uyu. Okay, it's okay, so ho noti like choncho. Okay, ndiye ndimaona kuti ngati mphamvu zapatsidwa kwa quarter beat ndiye kuti quarter uja azikhala kuti akuyenda ndi full beat. Tikamamuyendesa ndi full beat tikakumana ndi half note timpatsa full beat plus yopumira chifukwa ndi wankulu kuposa quarter beat. Tikakumana ndi uyu 8th note ameneyu tingoyikapo half beat chifukwa ndi wang'ono kusiyana ndi uyu wapatsidwa mphamvu. Tikakumana ndi whole note ameneyu timpatsa ya full beat plus ya yopumira plus yopumira ina chifukwa ndi wankulu kwambiri. Okay, ndilo nthawiza chani tiyambeni pa E. Tanena kale kuti do is E. So amene akupatsidwa mphamvu timena kuti follow apa mwamba uyu timanchotsa wa beat. Nyimbo iyi ndi 4 beats timuchotsa tikapo 1 ndiye kuti tikhala 1/4. Mwanjira ina amene akupatsidwa mphamvu mu nyimbo iyi ndi 1/4. Pakana khala kuti pasipo pali 2 ndiye kuti bwezi tachotsa follow uyu bwezi ili 1/2. Ndiye kuti bwezi tikuziwa kunena kuti amene akupatsidwa mphamvu ndi chani
ndi half amene ndi uyu ndekuti bwezi awa tikamayimba nyimbo iji tikamapatsa manotsi ndikuti uyu bwezi akuyenda ndi ma half beat koma tikadzakumana ndi uyu full beat. Okay, tikutanthauza chani? Tapeza kale kuti E akugwa mu line yoyamba ndikuti chibonga chilichonse chimene chikugwa ndi ma do. Chawe ndio mukayiona nyimbo iyi mphamvuso akupatsidwa kukota ndikuti makota ndi awo kupatula uyu ndi half amene ndi wankulu posa uyu. Ndikuti kufunika chimene chikufunika apa na chibonga choyamba ndi do amene akupatsidwa mphamvu ya full beat. Do tubwera pa chachiwiri akugwera mu line yomweyo do, then uyu akugwera pa line yachiwiri pakati palibepo akugwera pa line yachiwiri amene line yachiwiri ndiyoti ndi do re mi. Tisewa kuti pakati paja timawerengetseraso ndiyoti ndi do re mi ndikuti mi chifukwa kuti ndi quarter beat amene akupatsidwanso mphamvu ya full beat tingoyika full beat. Uyu akugweranso pa mi. Okay, then mi uyo akugwera pa line ya number 3 ndiyoti mi fa so, koma so uyu ndi wankulu ndi amene ndi half beat kusiyana ndi uti uyu ndi wankulu posa ndi quarter uyu ndikuti ameneyu. Okay, timpatsa mphamvu yachani ya full beat ucha plus yopumira koma tili ndi ka line aka kamene kandika bar measure. Ma bar measure acha tikabwera uku uyu ndi Kristu mu nyimbo wathu. Okay, bar measure ndekuti line yaitali ndekuti uku pamenepa tiyikapo line yaitali mundilole ndike aka kuyimira line yaitali. Good, so ndikadetse choncho ndekuti chifukwa mukaonetsetsa after bar measures ngakhale kuti ikhale ndi full beat sitiyikapo kuti madonthoso tiwiri bar measure imayimira full beat payokha. Okay, ndekuti timangofira kuyikapo note. Tibwerere apa ndekuti apa tati uyu ndi mi fa so ndekuti uyu ndi so tingoyika so sitika timadontho tiwiri kumbuye fa ya bar measure koma soyo uyu ndi wankulu ndi half beat kuposa quarter beat ndiyo timuyikiraso yopuma ngati imene. Kenako line yasapo yomweyo uyu amuzondotsa pasi. Okay, kusonyeza kuti amene uyu ndi si wawo sapo si wathu asapo ameneyu ndi wa auto ndekuti ife tikupita apa chidwi chathu chipita pa aka kali pamwamba. Ngakhale kuti auto mukaona apa ndodo yake yapita mwamba komano mukhoza kuona kuti zikuchita kuoneka kuti line ndi yasapo iyi ndi auto koma tikadzafika apa tipeze kuona kuti tili ndi chibonga chimodzi chimene chikungoonekera apa zasiyana ndi apa zoti zonse zikuyenda ziwiri kuzasiyana ndi apa. Okay, so mwa njira ina apa ndekuti auto ili ndi kachati mali kasira kalaini kapansi kache tione pa nyimbo imene tili aka ngati aka. Okay, mene tutambasula nyimbo yake siye koma ndikungofuna muone pali ngati aka paja sipakhala maupa ndekuti auto ili ndi kasire pake akazondotsa pasi apo kuti tisabalalike ndekuti tikudzafikira apa tikubwera ndi so ameneyu ndi wopumiranso mukamuona kuti ndi wankulu kuposa quarter beat choncho. Then tikumananso ndi apa so then uyu amene ndija so la koma layo ndi wa quarter amene ndikuti kumatsa mphamvu ya full beat la. Okay, mala akungopitirira mala alipo 1 2 3 4 1 2 3 4 kenaka tikufika pa la
la ndekuti apa tikutsika so la so la so komano so uyu ndi half beat amene ndi wamkulu uyu timpatsa beat yopumira ngati imene. Okay, so chifukwa choti space yanga ndiyochepa chifukwa yake chabwera uku ndiye chimene ndingapange ndizichepetseko. Okay, zikhale choncho. Zikhale choncho. Okay, so ndekuti ndi do kiye wathu ali pati kiye wathu ali pa do is E, do mi so. Okay, line ipa cheta zichepetsa ndoti akakhale apa. Do mi so la so tayeka ma la 1 2 3 la so. Okay, do mi so la so. Okay, ngati choncho ndekuti Kristu mnyimbo mwina ndipangire tu auto tione kuti auto ipanga bwanji tisachipira Kristu mnyimbo. Okay, auto okay, auto budget noti line iyi chifukwa ndi treble clef ndekuti do mpata u apa mpata apa ndekuti ndi T kena tidzabwera line iyi aka achita kujambula ka line ika ndekuti ndi T la kenako tidzabwera apa imene ndi so do ti la so ifoti ndi makota so otsika kena tubwera so pa so otsika nkendigwisa chino makomaziwo ngati so otsika kenako apo tukagwera pa do. Okay, tukagwera pa do chifukwa ndi so la ti do kenako pa do so kenako takumana ndi ba major imene ndi itayijambula kale tidzakumana ndi uyu do ti otsika. Okay, komano apa ti ndi ti do re wakota ngakhale wayang'ana pansi komano ndi uyu ndi quoted sakusiyana ndi uyu wankhala kuti amuyang'anitsa pansi. Okay, kota amene ndi re. Okay, re do. Okay, do ti otsika ti la uyu ndi la. Okay, la otsika la ti otsika la ti do uyu do. Okay, ndekuti awamene akuti do mi so ndekuti awa so do ti re do ti ra ti do. Okay, nanga
mukaonetsetsa nyimbo ili mali ndi ya 4 beats. So 1 2 3 4 ndioti mwachizikeni pajarekalekera malamulo ama beats yati mwachitsanzo nyimbo iyi ili ndi 1 2 3 yati timawerengera paja ndi bar measure imodzi, ndi mukhoza kuona kuti tili ndi 1 2 3. Okay, ndekuti pajarekalekera mwawerengera mkati ngati 3 beats kati mukhala awiri kenako bar measure 3 beats, ngati ili 4 kati mukhala 3 kenako bar measure. Koma mukhoza kuona kuti tili ndayika ma 4 akwana kale. Okay, ndio tili talakwitsa uku tifunika tichotse iyi apaso tichotse kumeneku tiyikeko mkulu uyu tingompanga copy paste amene akhale apa ngati bar measure. Tikatende tikukhoza chifukwa ndekuti mkati tili ndi 1 2 3 ya 4 ndi bar measure, ndekuti apaso taphonya apa tinakumana ndi bar measure koma sidapangire recognize bar measure iyi uyo. So after so okoka uyu bar measure, after so okoka ndekuti apa. Okay, pamene pafunika bar measure. Pamene pakufunika bar measure apa pamenepa yetu. Ndekuti 1 2 3 ndekuti mutati muziwerenga ma beats muzipeza kuyena kuti akukwana 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ndekuti 1 2 3 apa ndekuti tiliso ndi bar measure iyo imene ndekuti 1 2 3 yenera kuti ichokepo yene. Okay, tiyikepo so bar measure. Good. Ni ntchitotu yeah. So ndekuti mukamabwera pofuna kumasulira tina ndekuti muzipita nayo se imene nayambira yasabu ija mpaka mukafika apa. Ndekuti mukadzafika apa mukudzapita kusapu komano ndekuti chistevu china tsopano mwachidule ngati iyi imene ilili iyi ndekuti yachoka apa mwamaliza apa. Mene mukumaliza kumasula sapu apa mukudzapita ku chistevu china choncho ya ndipangiretu ku bass. Okay, ndepaja treble clef ndi bass clef ndi chosiyana. Tione kuti i wathu ali pati, tibwerere chifukwa aponso do is e. Oh, do wathu ali apa, i alipo yekha ndoti do wathu ali apa. Ndekuti ndi do pakati pa line 3 ndi line 4 do wathu ali papenepo. Okay, nde apa pakati pa line 3 ndi line 4 ndekuti do up do pamene tikamuona 10 ali apo ndikuti do re mi ndi makota ndekuti mi bai tunde itifuta tingoyikabe kunja chonchi bora tikuziwa kuti kulibe ndekuti mi kenako tibweranso pa wakula mi. Okay, kenako so mi mi re do. Okay, do abandaziwa bwanji kuti do uyu ndi wa tena so wa bass chifukwa choyena kuti tuyenda tuwiriwire kena kali kose kapamwamba nkatena kapasi kabe yetu choncho ndekuti mi do. Okay, ndekuti do kena utakumana ndi bar measure do uyu. Okay,
kenako do re ndekuti re kenako mi fa like that. Okay, chifukwa kuti talika video iyi mundilole kuti ndingodumpha ndifike ku base, mukhoza kumapitiriza kwinako ku base. Ndekuti base paja do wathu akukwera mu line pakati pa line 3 ndi 4 ndi apa ndi do kale, ndekuti pene papa ndi do. Okay, kenako do so. Okay, kenako do ti la otsika, kenako la otsika, kenako apa ndipange chonchi, kenako la so. Okay, otsika komano so yu ali ndipo pumira. Good, ndekuti mmene asabwa kuti do mi so la so. Okay, oto ikuti so do ti re do ti ra ti do. Okay, kumapita uko pamene tina. Okay, mi do ne sub do mi do mi do re fa. Okay, akaso kati sokoneza mwanji mi do mi do re fa. Pamene base do la so. Do la so, ndekuti do mi so holy. Okay, holy. Tisewere kuti apalikasira ngakhale sina kapange ndipange bwanji ndipange chonchi kuti ndikesira kenako ndipange good. Chimodzimodzi apa pasapu timala la oyamba ndi la wachiwiri ndipange chonchi. Good, kenako tina apa. Good, ndekuti holy kaya kwina kwa kuti chani kaya komano ya momwemo holy so do ti re do. Yet good. So tione holy iyi ndi nyimbo namba 200. Tione ngati manotsiyo ali bwino ndi choncho. Namba 200 ndimangoziwa manotsi asapu komano manotsi awoto nditina ndisaname kuti ndinapangapo ndetionera pompa kuti tawakhoza kapena ayi. So nyimbo iyi okay, do mi so do mi so oto so do ti re do so do ti re do. Okay, atina mi do re fa mi. Okay, mi do re fa. Good. Base do la so kumapita do la so. Good. So ndipangaso ma videos ena omasulira
kuti timvetsetse nifukwa ndikuziona kuti mukubalalikabe ndeti pangasoma videos angapo kuti mumvetsetse kuti kodi zimayenda bwanji.